E allora vorrei chiamare Carmela, dov'è che non l'ho vista? Eccola qui. È qui, è qui. E, ok. E Carmela, eh, sapete tutti di dov'è? Benissimo, prego. Eo dia cherrer comintzare invece chin duas paraulas de de bon'auguriu dae parte de unu chi diamus dever intendere pesso totu, unu compaesanu meu, Angelo Carboni, e mi faghet veramente piaghere de aer custas rigas de Angelo, Chi amus già iscultadu ca unu sero in bidda daghi Patada at dadu unu prèmiu pienamente meritadu. L'apo àpidu s'onore de li lègere, ma mi pariat giustu de abèrrere custa serada fra chin custas duas rigas de Angelo, chi de abberu cussas isperas de lughe bi sian pro totu nois, ma in particular modu A chie de abberu est sufrende che a isse, che cantos e peus de a isse e totu in su mundu, chi de abberu b'apat isperas de lughe. E si lu narat unu comente Angelo, de abberu bi podimus creer totu. Sa cundescione mi dat sa libertade 'e avitare faeddos imbonidores. Istasero m'an setzidu in su balcone a ojos a sa 'idda 'e Allerno. Nues pigorinas an postu in corruttu sos montes, sas garreras mudas Parian battias a friscu. Forsis sas feminas, intro 'e domo, fin preparende s'accunortu pro sos montes, chi cherian attitados. Un'iscampiada 'e lughe at mudadu su monte 'e sas crabas. Fiore, in unu ramu biaittu de sas traschias. Ahi sa vida nostra. In mesu a su nieddigore b'at sempre isperas de lughe. Isperamus chi siat bai de abberu.